E iai fo yo se. Famalo se ka wako yo ya oe ke ang salafo yo e. A oe kongu lea. Nga kusi aile ao le kuanga maka i ku umasa mor kuringa oe kure epe ke alwese. Kako wor kuspaia. Mai kala kuspaia ole maangkura fo inga i kufunga faifale. E a vema makuri mangu. Piko ilunga. Ole walo anga le a filwai. Ole paloka lua oluongo. O pale mia sawa oe lauki. A maka genga. Fau lo sa kua lalo fidi. Ye vai le kungu. Awa ke mga kufa piko lo kumalo. Kulau lo kumalo. Sesikanga ka kufo sa moa. Fangumela mua i kumalo e lima sfuru. O lo kumalo meko e ave yai. O le pule ma le rufi me le nga. Ia whamanguia le kua i lau ngofo inga oe pale mia o Samoa i le rua o ruongo. Ia e kari kongu lauri. A le whaalinga le whaali mai, o te alu e tau i atu lepa. Sa uni, e toi whiliwhilia i e leli. O la umiti le whai, ua talia e tu mua mapule, lo leo le ana fa leo atu tu so leo wa langona e tu mo mapule la tu walalo no va ai tu le fai numela i or palo e le di ngo e se fulu tolu fai numela lai i pule ona se va lai pui ele ngo le cha pipi e luas fulu tolu fai numela le nei lai pui ele ngo le cha pipi ole sap e valu fai numela o le fast e lima fai numela ma le tutotas e lua fai numela e ma fai ona se fai numela pe ma fai fo na sui ai le ma fai ona se pe vai nga fa fai le o fai lo mai le o vai nga fa fai le na te ta pena ina le file mo sa mo ma lui ne le vai nga fa fai le o fai lo mai le o vai nga fa fai le na te ta pena ina le file mo sa mo ma lui ne